tabuk sing 400 faizak engke tabuk speaker kok sawi tongo tei omo angke sini jotto amsaini sini church ni bororok jotto ro faizak engke tabuk program cholui tongo o program ni bisingo narona kichasa video khai funuka engke jotto no fungkaham tei sini church ni jotto bororok no good morning fungkaham engke jotto tini Sunday ni salo khakaham tei Hambai Yapharo tei jotto kubuni charso tongnai rok nobo khakaham tei Hambai o dofani borok nobo khakaham Yapharo Hambai kaya apa wah kaya borok sini bahan betul ni nama ni sama dengan condition tu juga baca mulai kini Yaphar apa nak kita lagi saya sama sama bahan betul kaya tu ni semua sudah tu kaya apa sama juga dengan sebelum pengalaman tu juga nanti saya kalau betul ni apa nak hal hamarin ni betul tu jika masih rumah nazar condition ni apa kaya condition sama Bagui itu tang tu ribut besar ada dadu ada dia pas kiri jo pas kiri gora tantai ko 40 pas kiri Pontas doi anaros taklik ketarmu. Pontas berapa? Pontas doi. Ini yang tongkong dong. Hajek. Hajoi. Siapa? Sing tuh hajoi. Hajoi. 70 tong handi kata 73 Bro kesaka 17 kesaka 17 kesaka very nice fine up jotonono ani joto subscriber and joto siniti prasarak no dini Sunday ni dino dini kichasa gari kotal no dini 400 Yaphar Jakha 400 Yaphar suri Jakha jisu afa Kaitor hamri kuflung klaitung tei thangtani faitani joto jaga no hamri kuflung klai accident tei sini babak jaga bo katiri thung ngate sini jotto tiprasarak no kaham ke hamari kuflung khlai sini dofharok no kaham kurung khlai tani thung hengke ini sini program bo engmani yagolo sing kichasa samro invest khlai ka sini bisia kichasa sini sweet misty they drinking water bisita sari maya tamni hengke normally kisah 400 Yaphar bari cari mencari ka hingga narunani sentim te 400 sini Yaphar moro ketal Yaphar moro semenar ka amor menang punuk nai balai kanya nacha to te tong to te kaham sini fasal puila ni fasal lono puila bosar ketal ni pineapple hack ba antraso sentini abono 400 rima ni no narka 70 rupees 70 taka khai tei omo puila engmani chakumra bosok and 30 rupees omo haina omo puila ni tok ti mani omo bonarak Jakha
10 rupees ngai omo hingke sini charge jogo omo hairok khlai laika tei o je fossil difane rok bongni fossil kaham ke bisi brum brum no fossil ok mani borok kaham kringke tongthum omo no angkha khlaio yango joto sini charge ni borok yango ani babu my father and yango sini charge ni tei bising rago bo charge ok bangma borok tongko borokno joto no Kaitor hamari kuplum khlaidum to diprasarok kaham kringke Puidu kaham klayai, khoroksa hamjagai, kha kaham klayai, sini Kaitorni hamari mani, dafao kaham kringke jatono tongi manani tui, angabono muchungo sini ti prasarok jotono thanchake, kha kaham klayai, tongnani bagai, maya klayai khoroksa puidu jotono chalai, khoroksa hamjaglai tonglainani, hamya jengai thangmani abono yakari. Kaham lama o himnani te Kaitorni naimung bo obono sing joto sini hamya khlaimano obor joto yakari teisa kubui lama kaham lama o teisa yapri ketal kai senani bagai Kaitor bo obono sau hingke o samorono sing khlainani belai khinang Kaitorni naimung te sini sanani sini buskangni borok bai tonggui Kaitorni musungma bai sang tongnani dan Kaitorni bless mani sentong nani hingke Kaitorni musung pisung tongnan sembaba borok siu gabono jotono fungjarani fung kaham jotono good morning joto sinti prasaragno tamo Kristen tamo Hindu tamo dharma khlayo tamo dharma khlaya beba borok no hamari ugi kuplung khlai jam